Taddart At Buḥriq, ass-agi d ttebgita. Akka tettwalim, c'est très animé. Aṭas les invités. Nekni, asmi nfuk ass-agi, taddart tamezwarut i nexdem, nexdem Ḥura d Si Sɛid. Nfuk tura d Si Sɛid, nuɣal-d ar Weḥriq. Aniwa i yeṭṭiṣalen-nneɣ? Illa Uremṭan At Ferḥat, t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi ukel. Illa yiwen dagini, qqaren-as Lbacir, d netta i yesɛan le contact yid-neɣ. Gaziki, illa win illan d ccahid, amek i s-qqaren, Muḥend Lɛid, gma-s Lḥaǧ, alors d wigad-agini, meḥsub lǧiha-agi At Yeǧer, awel linsan d Lbacir d Uremṭan At Ferḥat. Uremṭan At Ferḥat-agi tura, rubbama llan yigad ur t-nessin ara, yeɛni, mɛa lasef, yemmut, ad t-irḥem Rebbi, walakin ayen yexdem, lɛalem ur t-ixeddem ara. Iḍeḥḥa-d yif. Dagi ssewwayen, c'est des cuisiniers akked taddart, professionnels. Amek, comment ça se passe? Yewwa neɣ mazal? Wallah. Acḥal yid-wen i tessewwem dagini? Trois. Tlata yiwen. Ɛawnen-aɣ des jeunes-agi, bien sûr. Trois cuisiniers n taddart. C'est des professionnels. Extrême. Txeddmem anda nniḍen la cuisine? Tout le monde, si tu veux. Wallah. Wagi même à Paris. Ah, bah, très bien. Ah, bah, iɛin Rebbi. Macallah. Iɛin Rebbi. Akka i tessebyas At Weḥriq. Les ccuhada n taddart n Weḥriq. Voilà. Donc il y a eu un dépôt de gerbe de fleurs. Akini.